Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian YouTuber-rangni tom·bimongani ong·gen, ian skanggipa changna ong·gen. All A·chik YouTuber-ni tom·bimongani. Unigimin na·song video-ko bon·e niangbo badia area-o ong·genchim, aro badia tarikrango ong·genchim, iani gimin na·songna anga ia video-o agananggen. Na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode, chona dal·a maming matter ka·ja, na·a saksa YouTube channel-ko chalaigenchim ong·ode, ia tom·bimongaona sakantin Assamoniba ong·jamaina, Meghalayaniba ong·jamaina, gimikonin an·ching re·bana gita man·genchim ong·ode joton ka·bo, Assamoniba mo. Unigimin jerangan Assamoni YouTuber-rang ong·achim na·song ua meeting-ona re·na gita na·song joton ka·bo bakko ra·na gita mo. Ian badia area-o ong·genchim, uan Torika playground-o ong·gen, uan Bajengdoba, North Garo Hills-o ong·gen ne, meeting-ni biapde. Demna tarikde uan 8 October-ko donenga, 2022. Somoide pringni 10 bajiko donenga. Demna na·song barita man·a, na·song seng·gnang soknara na·song joton ka·bo. Uano jekoba chanchirimgen. Demna namgnini gimin ong·gen mo, ku·mong nangrimani maikai an·ching YouTube channel-ko chalaiengon maikai ku·mong nangrime dongna gita nangachim uarangni giminba ong·angnaba gnang, uni gimin na·song sakantin meeting-ona re·bana gita joton ka·bo, jerangan na·song YouTuber-rang ong·achim uni gimin an·tangko chona dal·ani chanchinabe, na dal·gipa YouTuber ong·oba i·babo, chongipa YouTuber ong·oba i·babo mo, nang·o jedake subscriber-ba dongjachina maina na·a YouTube channel-ko chalaina gita skenchim ong·ode, na·song sakantin bakko ra·na gita nangchongmota, sakantikon anga u·iataniko ba mol·molaniko on·na gita kusi ong·bea. Barita man·a video-rangko na·song share ka·atbo, jerangan YouTuber ong·achim unode jerakode ma·sina gita, unigimin meeting donganinba mo.